Kabir, quand le Seigneur se révèle à lui-même. Lorsque le Seigneur se révèle à lui-même, il révèle ce qui n'avait jamais été vu, telle la graine dont surgit la plante, telle l'ombre produite par l'arbre, tel le ciel produit par l'infini, tel l'infini produit par ce qui ne peut être décrit. Depuis cela qui est, l'infini apparaît, et de l'infini surgit le fini. Les êtres sont en cela qui est, et cela qui est dans tous les êtres, ni semblable, ni différent. Le Seigneur est l'arbre, la graine et la jeune pousse. Le Seigneur est la fleur, le fruit et leur ombre. Le Seigneur est le soleil, la lumière et ce qui est illuminé. Le Seigneur est le Créateur, la créature et l'apparence du monde. Le Seigneur est le multiple et l'espace infini. Il est le souffle, le verbe et la signification. Il est la limite et l'absence de limite. Au-delà de la limite et de l'absence de limite, il se tient. Être pur, il est l'esprit immanent en toute chose, l'âme suprême est vue dans la conscience, ce point ineffable est vu dans l'âme suprême, au sein de ce point, le reflet de ce qui est encore vu. Ce poète est béni, car il a reçu cette vision suprême. Comment pourrais-je un jour exprimer ce mystère insondable? Comment puis-je affirmer qu'il est ceci et pas cela? Si je dis qu'il est en moi, l'univers a honte.
Si je dis qu'il est sans moi, cela n'est pas la réalité. Il joint l'intérieur et l'extérieur, à jamais indivisible. Le conscient et l'inconscient se prosternent à ses pieds. Il n'est ni manifeste, ni caché. Il n'est ni révélé ou dissimulé. Il n'y a pas de mots pour exprimer ce qu'il est. La lumière du soleil, de la lune et des étoiles brille intensément. La mélodie de l'amour universel s'amplifie et le rythme de l'amour et du détachement marque la cadence. Jour et nuit, le cœur céleste emplit le firmament et ce poète dit: mon bien-aimé rayonne comme la lumière du firmament. Sais-tu comment l'univers entier accomplit son service de dévotion? Il agite de multiples lumières et chante en adoration du Seigneur constamment. Oui, on peut entendre le son, le son mystérieux des cloches invisibles. Ce poète dit: l'adoration du Seigneur n'a jamais de fin et le Seigneur se tient sur son trône de gloire. Le monde, le monde fait l'expérience de ce qui doit être expérimenté. En son sein, très peu de fidèles connaissent le bien-aimé. Le fidèle est celui qui rassemble en son cœur le fleuve de l'amour et le fleuve de la connaissance, un peu comme lorsque le Gange rencontre la rivière Yamuna. Dans ce cœur, les eaux sacrées s'écoulent jour et nuit. De cette manière, le cycle des naissances et des morts est définitivement interrompu. Regarde, regarde cette paix ultime qui est la nature de ce qui est. Retenu par les liens de l'amour, l'oscillation de l'océan de joie se manifeste. Regarde, regarde ce lotus qui s'épanouit sans être immergé dans aucun lac. Le poète dit: et de ce lac, je bois le nectar. Quel merveilleux lotus
C'est ce lotus qui éclot dans le cœur de la roue de l'univers. Rares sont ceux qui ont goûté à cette joie authentique. La musique l'entoure et le cœur est empli de la joie de l'océan infini. Le poète Kabir dit: plonge au plus profond de cet océan de douceur et vois toutes les erreurs de la vie et de la mort se dissoudre. Observe de quelle manière la soif des 5 sens est éteinte et vois les 3 formes de misère disparaître. Kabir dit: cela est l'inspiration de ce qui ne peut être décrit. Tourne ton regard vers l'intérieur et observe comment les rayons de lune se reflètent sur ton visage. Là s'interrompt le rythme de la vie et de la mort. L'extase emplit le champ de conscience et cet espace est riche de toute lumière. Alors, le silence retentit. C'est la musique de l'amour inconditionnel pour les 3 mondes. Là, des millions de lumières, celle du soleil et celle de la lune, éclairent la nuit. Là, le tambour retentit et celui qui aime ce qui est danse à son rythme. Là, les poèmes d'amour sont entendus. Là, la pluie devient averse, averse de lumière. Et celui qui vénère est enivré par le goût du nectar céleste. Regarde, regarde la vie et la mort. Il n'y a aucune séparation entre la vie et la mort. La main droite et la main gauche sont une. Ce poète dit: alors le sage se tait, car cette vérité ne peut pas être trouvée ni dans les Védas, ni dans les textes sacrés. Je me suis assis sur le trône de ce qui est. J'ai porté mes lèvres à la coupe de ce qui ne peut être décrit. J'ai trouvé la clé du mystère. J'ai atteint la racine de l'union sacrée. Voyageant sans voyager, j'ai atteint le pays libre de toute souffrance. C'est alors que la miséricorde du Seigneur m'a été accordée. Beaucoup ont chanté pour le Seigneur. Ils l'ont décrit comme étant infini, inatteignable. Mais ce poète, dans sa méditation, l'a vu sans le voir. C'est ici et maintenant que se trouve le pays sans souffrance, et personne
ne connaît le chemin qui y mène. Seul celui qui est sur ce chemin transcende toute tristesse, qu'il est merveilleux, ce pays du repos absolu, ce pays qu'aucune action ne peut permettre de connaître. Ce sont les sages qui l'ont vu, ce sont les sages qui chantent à son sujet. Cela est le verbe ultime. Mais comment une parole peut exprimer ce qui est dans sa magnificence? Celui qui a goûté cela qui est une seule fois sait quelle joie il produit. Kabir dit, sachant cela, l'homme ignorant devient sage, et le sage se tait. L'adorateur est enivré, sa sagesse et son détachement sont parfaits. Il boit dans la coupe de la respiration en conscience de ce souffle d'amour qui va et qui vient. Alors, le firmament est entièrement rempli d'un son. Et il y a cette musique qui n'a besoin d'aucun instrument, ni d'aucun interprète. Là, ici, dans ce monde, le jeu du plaisir et de la douleur ne cesse point. Ce poète, Kabir, dit, si tu t'immerges dans l'océan de la vie, alors tu seras immédiatement un résident de ce domaine de plénitude suprême. Quelle extase est expérimentée à chaque heure. Et l'adorateur se nourrit en permanence de sa dévotion. Je dis la vérité car j'ai accepté la vérité. Je suis attaché à elle. Je me suis débarrassé de tous les accessoires. Ce poète dit, me voici, dévot, fidèle, adorateur, libre de toute peur, toutes les erreurs de la vie et de la mort l'ont quitté. Le ciel est plein de musique. Il pleut du nectar. Là, on entend la vina et là, les percussions. Quelle splendeur mystérieuse dans cette demeure du firmament. Là, il n'y a pas de soleil qui se lève ou de soleil qui se couche. Dans l'océan de la manifestation, il n'y a que la lumière de l'amour. Le jour et la nuit sont un. Joie éternelle, pas de tristesse et pas de lutte. Là, j'ai vu la joie pure, emplissant
tout, ne laissant de place à quoi que ce soit d'autre. Kabir dit, c'est là que j'ai vu l'inspiration sublime et la joie une. J'ai connu, j'ai connu la danse de ce monde. J'ai échappé à cela. L'intérieur et l'extérieur ne sont plus qu'un seul firmament. Le fini et l'infini sont unifiés. Je suis saoul. Je suis ivre en voyant cela. Ô Seigneur, ta lumière emplit l'univers, cette lumière d'amour qui brille éternellement. Le poète dit, c'est là que l'erreur ne peut se manifester et que la lutte entre vie et mort cesse d'être perçue. Par leur grâce, Om Shanti, Shanti, Shanti.